Le Pathienin hun ṭha a mi siem pek a, dam le hringin a mi la siem a. Ṭhenkhat buoina an tuok lai ei ni, Pathien lunginsietna hun thawveng tak ei nei leiin ei Pathien chu a hmasan inpakin um sien la. Pathien thu ngaithla inla hi ti chu Korinth hnina bung 6 chang 1-na thu chang inlar em em kha a nih a. Chun Pathien lunginsietna chu ṭhathnempuoi loa in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien lunginsietna hi ṭhenkhat chun an ṭhathnempuoi a, ṭhenkhat chun an sietpuoi a, nuom dan danin an hmang a, ṭhenkhat chun a hlutzie an hriet bawk naw a. A le nang le keiin Pathien lunginsietna hi ṭhathnempuoi ve am? Lalpain ṭhathnempuoi dingin a mi dit a. Chuleiin ama le thaw hmun khat dingin a mi ti a nih. Ṭhathnempuoi hram, hlawkpui hram ro a tina a nih. Pathien lunginsietna hun hi iengtin am tekhin ka ta aw ka ti a. Hi chanchin hi ka lungrila hung inlang a, chu chu hi hi a nih. Lal pakhat hin siehlaw pahni a nei a. Chuonghai chu an pasie em em a, ni khat chu a ko a. A lunginsiet bek bek leiin an ṭhathnempuoi dingin pawisa sum lak 7 ve ve a pek a. Chu sum chu an lak a, a hlawna a pek a ni leiin chu chu an lak a, an hmang ṭan ta a. Pakhat pa chun hieng hin a hmang ta a. A sum hmu chu inrui thei, drugs, nuhmei pasal thila a nuom nuom thawnain a hmang a. Pathien ngaisak loin, Pathien ṭi loin a hmang a. Chuongchun a hringnun chu a lo tawp ta a. Pakhat pa ruok chun a sum ṭhenkhat hai chu a insung enkawlna ding dam, kohrana dam le pasiehai kuoma pein, chu el khela missionary fund-a hai khawm thawlawm pein, Pathien le kohran ta dingin ṭangkai em emin Pathien ṭi tekin a hringnun a hmang a. A sum ṭhenkhat ruok chu sumdawngna a hmang a. Chuongchun a hung hlawtling ta em em a, ro thil tam tak a hung nei pha ta. Chuong chu a hringnun chuongchun a hung tawp ve ta. Hi tekhi thua ei hei hril nuom tak chu, kha lalin a pek sum kha iengtin am an hmang a? An ṭangkaipui am? Tu'n am a ṭangkaipui lem a? A pahnina kha ei ti seng ka ring a ni ngei. Chuongchun Pathien lunginsietna hun khawm hi sum ang a nih a, pawisa ang a nih. Ṭhathnempuoi dingin a mi pek seng a nih, nang le kei hi. Tukhawm a pek naw um nawh, ei rengin a mi pek seng a nih. Amiruokchu a lunginsietna hun hi nuom dan dana hmang thei a nih. I nuom le suol khawm i thaw thei a, i nuom le thil ṭha khawm i thaw thei a, i nuom dan danin i hmang thei a nih. Iengtin am i hmang a le nang? Pathien lunginsietna hun a pek che hi iengtin am i hmang ve a? Mobile en nget nget maw? Annawleh TV en char char, Lalpa le hun nei lo, Bible tiem hman lo, Pathien le hun nei ta loin, Pathien lunginsietna kha i hmang liem am? Tulai chu mobile an lar em em a. Mobile en char char, hun khawral. Hieng hi ei tam ta em em a nih ringtu lai khawm. Iengtin am Pathien lunginsietna kha i hmang a? Pathien lunginsietna hi, Pathien lunginsietna hi bo naw ni a, chatuon chatuonin um ding a nih. Amiruokchu Pathien lunginsietna hun ruok hi chu a la bo ding a nih. Hi hun lunginsietna hun hi a la bo ding a nih. Chu chu ei dam lai ni hi a nih. A lunginsietna hi Isu zarin, Isu zara chang chau ei ni a. Vawisuna Pathien lunginsietna chang hi Isu zarin i chang a nih. Ama zarin ei hring, ei dam, ei chang, Pathien thuin a mi ti pek a nih. Chuleiin chun Pathien lunginsietna zara hi hun ei hmuhai hi nakie le Pathienin a la review ding a nih. A mi la ennawnpui ding, iengtin am i hmang a? Iengtin am lunginsietna hun ka pek che kha iengtin am i hmang a? Thupuongsuok bung 14 chang 13-na chun hin a lo hril a nih. An thil ṭha thawhaiin an hnung a hung zui a, a ti a nih. Ṭhenkhat ruok chu Timothe thawn khatna bung 5 chang 24-na chun, thil suol thawhaiin an thi hnunga chun an thil suol thawhaiin an hung zui ding a nih, a lo ti a nih. Hi hi a nih ringtu le ringnawtuhai, piengthar le piengthar nawhai ei thi pha pha le um dan ding chu. Ei danglam hle ding a nih. I thil ṭha thawhai khan a hung zui ding che am, annawleh i thil suol thawhai khan a hung zui ding che? Chu chu Isu Krista kuoma nakie le ei la lang seng ding a nih a. Iem a na i sawm ding? I thil suol thawhai am, i thil ṭha thawhai am? Chu chu a nih a poimaw ta em em chu. Lalpain lunginsietna hun a mi pek hi nakie le a la review ding a nih. Iengtin am i hmang a, mi ti sien la, iengtin am ei dawn ding? Ei lo hmang ṭha viu chun dawn inhawi hle a tih. Ei Pathien hi lawmman pe hmang a ni si a. Chuleiin chun ei thaw ang ang kha Lalpan a mi pek ding a nih. Lunginsietna hun kha i nuom dan danin i hmang thei ei ti ni kha. I nuom a le suol khawm i thaw thei. I nuom dan dan i um thei. Amiruokchu Lalpan ei thaw ang angin a mi pek ding a nih. Chu chu a nih ṭium ta em em chu. Thil mak ka ti pahni um a. A pakhatna chu hi hi a nih. Ka piengthar naw a nih ti hre sa a, ṭhat nuom der lo hi a nih a. Ka piengthar naw ti mi'n an hriet zing a, ṭhat nuom der si lo, Pathien hneina chang hre lo hi a nih a. Mak ka ti pakhatna chu. Thil mak ka ti pahnina chu, piengthar ka nih ti si a, suol thaw zing zing, suol sim tum lo hi hi a nih mak ka ti nawk chu. Pathien nau ei ni ta si chun, ama dit dana um kha ei lampui hraw ding a ni vei le. Piengthar ka nih ti si a, suol thaw zing zing, thaw zing zing sim tum lo hi hi a nih. Chuleiin Pathien lunginsenna po po a burkhumna hmun chu Setan le a rawihai umna ding meidil kha a nih a. Ei thaw ang peiin Lalpan a mi pek ding a nih a ti bawk a. Pathien lunginsenna ṭi lo, Pathien lunginsenna, Pathien ṭi lo ama ngaisak lohai, piengthar lohai chu meidila ka pei ding a nih ti hre sing sa, ama tieng hna nuom lohai chu Pathien ngainep tina a nih. Ei ṭi zawng le inza zawnghai thu chu ei awi naw. Pathienin kei mi ring naw, ka thu awi nawhai chu meidila ka pei ding a nih a ti a. Meidil ṭium tak chu ṭi loa, Pathien lunginsenna hung tlung ding chu ṭi loa, nuom dan dana umtuhai chu Pathien ngainepna a nih. Pathien i ngainep am? Pathien lunginsenna hi i ngainep am? Chu chu ei ngaituo dinga thil poimaw tak a nih. Rom bung 2 chang 5-na chun hin a lo hril a. I lulul le i lungril ngar leiin Pathien lunginsenna kha an khawl khawm a nih ti i hriet naw am a nih, a ti a nih. Ei lulul a, Pathien ei ngaisak naw a, ei intipui a, Pathien ni damin inkhawm loin ei nuom dan danin ei um a, hringnun ei hmang kha. Khanga ei hmangna chu iem a na, kha kha ni khawm ei meidil fena ding le Pathien lunginsenna kha a nep naw nih. Ei inkhawl khawm lem a nih. Chu chu ni ṭium chu ei hringnun hmang hin. Ni khat chu hme ka zeu a. Ka zeuna chun tel chun a mi khin pal a. A na khawp el a, ka lungril po po a fang vawng a nih. Chu laia ka ngaituo chu, aw, hremhmun chu a va na awm de aw. Kei chu tawite a mi khin a nih a. Chu hman chu a na a. Ei lungril ei ngaituona po po a fang rum rum a na. Chu hmuna chatuona ama ngaisak lo, a ta dingin a thi ni, chu hmuna fena ding ai chun Isu Krista chun bat a nei chu a hlak ta a. Chu chu awi nuom lo a, ngaisak nuom lohai chu chu hmuna fe ding a nih ti a nih a. Chu chite awi nuom lo a, ngaisak lo leia meidil zuk fe a, chatuon chatuona hremna zuk tuok ding chu a poi em em a nih. Ei Lalpa Isu Krista khawm khan a dam lai khan, khawvela um lai khan, a ngai poimaw em em chu ning a tih, a hril a hril a nih. Marka ziek a lem khan chu, tuol inthim, a nge thi ngai ta nawh, ṭap le harawt um a tih. I mitin a sukthluk che chun khel dawk rawh. Chuong chena lo ti, a lo ngai poimaw em em a nih. Chuleiin chun a hril lawm lawm a nih. Hi hmuna fe dingin a mi phal naw a nih. Pathien ngai poimaw zawng ei ngai poimaw ve hi a poimaw a nih. Pathienin a ngai poimaw thil kha ei ngai poimaw ve ding a nih. Pathien ngai poimaw, ei ngai poimaw naw hi thil ṭium tak a nih. Setan thilthaw pakhat mihriem laia um chu iem a na ei ti chun, uksak nawna, tawpna ding uksak nawna, ka thi pha pha le meidila ka fe ding a nih ti uksak nawna hi an lungrila khan a the pek a, an mit a sukdel pek a nih. Mi'n mit an del chun chu khur le khur naw khawm an hriet naw a. Chuong ang chun an tawpna ding kha ṭi nawna a pek lei khan an uksak nawna kha a pek tlat a nih. Chuleiin chun ringtu lai khawm, ringtu sungkuo khawm ei en a, meidil chu a na nih, chuong chu nih, Setan le rawihai umna, Pathien lungsenna ei ti khawmin ṭi nawna an neina kha Setana inthawk a lo ni der a nih. Chuleiin chun hi thil invetlak tak Setan thaw a nih ti hi hrein Pathien tienga ei pan vat vat hi a poimaw a nih. Chu el khela thil inhme lo ka ti pakhat chu, ka piengthar a nawm tia nuna le thilthawa tarlang si lo hi thil inhme lo a nih. Ka piengthar a nih tia suol thaw zing, ṭhat nuom si lo, suol ruk thaw zing. Mathai bung 7 chang 21-na khan hin fel takin a lo hril a. Lalpa, Lalpa, mi tina zawng chu vanrama lut naw ni hai a, ka Pa vana mi dit zawng thawtuhai chau lut an tih, a lo ti a. Pathien dit zawng thaw si lova vanram kai ei tumna dam, Pathien dit zawng anga um si lova ka piengthar a nih ei ti hi thil inhme lo a nih. Ngaituo um tak a nih. Chuleiin a dit zawng thawtuhai ruok chu vanrama lut an tih a ti a. Pathien nau ei ni leiin a dit zawng kha ei thaw theina dingin Lalpan hun a mi pek seng a ni chu. Vawisun hin, vawizan hin, nitinin Lalpain hun ṭha a pek che a. Chu chu lunginsitna hun a ni nih. Jeremia ṭap hla a chun, Jeremia ṭap hla bung 3 chang 23-na chun hin a lo hril a. Lunginsitna chu zing tin a thar hlawkin an ṭantir nawk hlak. Chu umzie tak chu nitinin zing tin hin a lunginsitna hi hung suk thar pei a nih. I ta dingin a thar hlawkin a hung suk thar pei a nih. A lunginsitna hung suk thar leiin nang le keiin vawisun ni chenin ei la dam a nih. Zing tinin a lunginsitna le a ringumna hi suk thar naw sien la chu ei thi dai ta ding a nih. Lalpain a dit zawng thaw theina ding le ama ta dinga i ṭangkai theina dingin lunginsitna hun hi nang le keia a mi pek a nih. Amiruokchu Lalpa chu inpakin um raw se. Hi lunginsitna hun a mi pek hi nang le keiin ei ṭhathnempuina ding le ama ta dinga ei ṭangkai theina ding a lo ni zing a nih. Ieng leiin am? Kei khawm kan ngaituo a. Pathien lunginsitna vawisuna a mi pek hi ieng leiin am a na ei ti chun, ama ta dinga ka ṭangkai theina ding dam, ka lawmman ding le vanrama ro kan khawl rawn theina dingin Lalpan hun ṭha a mi lo pek zing a nih. Chuong chun nang khawm a pek ve che a nih. Ama kuoma chawimawi a um ve theina ding le ama kuoma ro tam tak i nei ve theina ding le i lawmman a tam theina dingin Lalpain khawvela i dam lai ni hin ro inkhawl ding le lawmman ho dingin Lalpan a mi dit leiin lunginsitna hun kha pek ve che a nih. Ka kuom khawm mi pek a nih. Chuleiin chun Pathien kuoma ka lungril po poin lawmthu hi ka hril vet hlak a nih. Amiruokchu, ṭhenkhat ruok chun Pathien lunginsitna hun sung hi an ṭhathnempui naw a, thil suol thawnain an hmang leiin, ṭhenkhat chu Pathien lunginsietna hi an dam lai hin an lo inkhawl khawm zing a nih. Pathien lunginsenna hi inkhawl khawmtu ni pal ei ti ti hi a inlau ding a nih. Pathien lunginsietna hi ṭhathnem-pui ding a mi ti lai zingin, a lunginsenna lo inkhawl khawm ti chu thil inhme lo a nih a. Amiruokchu ṭhenkhat ruok chun Pathien lunginsenna hi an lo inkhawl khawm lem thei a nih. An leh Pathien lunginsietna hi i hmang ṭangkai ve am? Pathienin vawisun ni hin min dawn ding ni sien la, lunginsietna ka pek che hi i ṭangkaipui am? Min dawn sien la, iengtin am min dawn ding a? Isu Kristan lunginsietna hun a pek che hi, ka pek che a, iengtin am i hmang a, i hmang ṭangkai, min dawn ding ni sien la, iengtin am? Mani sengin ei lo indawn ka nuom. Lungril fim le hriselna i nei hi lunginsietna lei a nih. Invetin Pathien thu ngaituo thei le lungril fim nei hai ṭul a nih. Hrisel nawin na in phengin khek rong rong la na tiin Pathien thu i ngaituo thei ding? Ngaituo thei naw ti ni. Chuleiin chun lungril fim taka i um theina chu a thuhai i ngaituo theina ding a nih a. Hriselna pek theina chu a thuhai i tiem theina ding a nih a. Chuonghai chu Lalpain lungril fimna le hriselna thil tam tak a pek belsa che hai chu a lunginsietna lei an sawn naw. Chu chu thil suol thawna ding hunin ei hmang ding a ni naw tina a nih. Ama ta dinga ṭangkainain ei hmang ding tina a nih. Chuleiin Pathien ngaisakna le piengtharna hmang dingin ka ditpui che. Lalpan hun lawmum a pek che sung hin ama ngaisak ding le i piengthar naw ni chun chu piengtharna huna hmang dingin ka nuompui che a nih. Vangduoina tuok khawma Pathien hnai si lo chun, an hrat lai chun khawlai am Pathien lam phak hlak an ta? An hrat lai hmana Pathien ngaisak lo chun, an harsatna an tuok khawma Pathien ngaisak lo chun, thaw dan um ta naw nih. Chuong ang mi chu ei um tlat a nih kohran lai khawm. Vangduoina harsatna an tuok khawma Pathien hnai chuong lo. An suol pangngai suol zing. An Pathien ngaisak naw pangngai khan an la ngaisak naw zing. Chuong chu ei um tlat a nih, hieng hi a poi em a nih. Pathien ṭhatna hi hmang suol thei a nih a. Pathien lunginsietna, Pathien ṭhatna hi hmang suol thei a nih. Amiruokchu hmang suol loa ṭhathnempui dingin ka ditpui che. Pathien khawmin a ditpui che a nih. Hi lunginsietna hun hi a la tawp ding a nih a. I ṭhathnempui chun Lalpa lawm a ta. I ṭhathnempui naw chun chatuon meidila i fe ding a nih. Chuleiin dam lai ni hin ama kotuhai chu Lalpan a uksak a. Bartimai mitdel khawm kha, mi sandam rawh, mi lunginsiet rawh, tiin a khek khan Isu kha a fe sei ta naw em em a nih. Hung ko ro, hung ṭhuoi ro a ti a nih. Pathien lunginsietna beiseituhai kuoma chun Lalpa na chu a dawn nuom a nih. Ama ngaisak lo, a chanchin khawm indawn ngai lo chu sat tlang ka tih, a ti a nih. Kei khawm lunginsietna zarin kan ngaituo a, hi hi ka ngaituo dawk a nih. Kei khawm Pathien lunginsietna zarin, Pathienin lunginsietna hun a mi pek sung hin nau a nih ti a min hriettir a. Chu el khela hriselna a mi pek a. Chu el khela lunginsietna rongbawlna sin, pastor sin hai dam a mi pek a. Hieng hi lunginsietna lei vawng a nih a. Hienghai po po Pathien nau ka nina dam, hriselna dam, rongbawlna sin ka neina dam hi lunginsietna dan ni naw sien la chu ka fail a nih. Amiruokchu Pathien lalram dan hi lunginsietna dan a lo ni si leiin Isu Krista zarin chuonghai chu ka chang a nih. Ka lawm em em a nih. Chuleiin nang khawm a lunginsietna hi ṭhathnem dingin, ṭhathnempui dingin insiem ve rawh. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.